prendre son envol, plonger dans l'infini et fuir ses racines pour atteindre le vide. S'abîmer dans le ciel et gober les nuages. Trouver la clé de pierre et voler jusqu'aux flammes. La sphère de l'enfer s'accroche au lourd couvercle. Noyée dans les orages les plus violents, elle ne sait pas s'éteindre. Et le feu se propage jusqu'au plus sage pigment de ta peau délicate. Sur ton perchoir à puceau, tu attends la vague. Une vague de mots choisis et répétés. Attendre de la lune la lumière interdite des radieuses folies. Roméo eut des ailes qu'il ne put te rejoindre au rebord de ton monde. Au sol souillé rampent les minotauriens, mutants adultérins, fruits d'un arbre sans sève, d'un amour sans racine. Juliette en son royaume peine à entendre les cris de désespoir qui, à sa fenêtre, se cognent, se déforment, s'aplatissent, se vendent aux premiers insectes venus. Comme le ver luisant, retournant à la flamme, l'homme enfant aux ailes fondantes vole vers son astre. Tu ouvres ta fenêtre et vois naître le feu d'un amour interdit. La honte te trahit. Avoir espéré l'oiseau humanisé, l'oiseau dénaturé, vidé de toute sève. Avoir espéré le plongeon indécent dans la mer icarienne de son nom baptisé. Toutes les larmes vont à la terre, tous les doutes montent en enfer, et l'enfer n'est pas rempli.